Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 12 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, ngaq-anr maqmawr nga laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 40 yawzaq 25-anr nae 31-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-anr aqsurghaq naeq-aer sarcaev nmr. Aqyawf-anr dur-eu jawr mae lor. Mq-anr ghawrleur hawsher. Aqgeu khoerdeuq-anr aqsurghaq nae baetaq ta. Aqyawfmaf-anr guirmaf lof-aer sheuqghae-eu ghaq nae bae-euq mae. Aqguir dawqtawvluf aqyawf siqjir-awr, yawqsiq navluf tsawrmyanr bifdoe-euq mae. Aqyawf-euq baoq huiqdui dui-eu mirnae, aqguir tiqsiq maqga teq-ir-a. Teumirnae, Irsaqleqlav-or, nawq-euq shaqzanq Sanqpaq Miqyaer maqsiq nya-aer maqtsaq-eu jeq nawr yadaq ngae, ngaeq maqghae laf nga laer aqjeq mirnae nawr manrluf te. Nawr maqsiq nya te lor. Nawr maqya gaq-a lor. Sanqpaq Miqyaer mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer pyeuf-awr, mir dawqtawvluf-anr bae-euq mae. Aqyawf ghaqdoer doer-awr ghaq baq-eu maqbaw-aer, aqyawf nuinoeq tiq ghaq-iq maqsiq duq nya-a. Ghaqdoer doer-awr ghaq baqluf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf ghaq biflanq naeq-euq mae. Arkhof yawnanq deuq khawf ghaq baqlar-eu baw-awr, zaqguq deuq coq-ir nya-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq ghaq yawshuif par-anr lar-eu mae. Khaqdzer zaw-eu lof-aer aqyawfmaf turlar-awr, caev coeq coeq ngae ghaqdoer maqdoer ler-aer, garma can ngae ghaq teq-ir-eu maqbaw-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq cawq James maeqbawq lafkhoer tiqjeqpaq aer-eu khawf, tiq ghaq-iq maqngaeq cawq naeq-a. Khoermirnae, aqyawf tiqpov paraer pov-euq mae. Aerkhawf, tiq ghaq-iq dawq maqtmr-a. Aqyawf-euq gar mrcawq deuq aqyawf aer gar maqnarhaq naeq-a. Aqyawf-euq nuinoeq gardanr maqtsoeq lerluf-a laer aqyawf noeqsiq-euq mae. Aqyawf-anr aqcawq aryaer maqyur nga, maqmawr nga laer noeqmawr-euq mae. Khoerlof-aer pyeuflar ngae, aqjox-aer ghae-eu nawr khawf siqnya-eu dur. Tsawrjeuq tiqjeuq pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq khawf, khoerlof-aer noeqsiq-euq mae. Aqyawf nan yawf, aqyawfmaf yawdaef yadaef ni laejae duidui luf gar, Miqyaer-euq mawrdo maqghov shaw naeqlaf nga laer aqyawfmaf jan-eu mae. Aqyawfmaf-euq mirkhanq lafghof khanq, Baqburloq mirkhanq-anr binyaef byov ghae-awr, ngaq-euq shaqzanq Sanqpaq Miqyaer maqsiq nya-aer maqtsaq-eu jeq ngar yadaq ngae, ngaeq maqghae laf nga laer, aqcawq mirkhanq-anr shaqluf-eu tsawrjeuq tor-eu mae. Miqyaer-anr sarcaev hawnar, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf ircuf tiqjav lof ni taef-aer pyeuf-awr, khaqlaer lof-aer pyar sawv ni ghae-eu mae laer, Irsaqyar nuima tsaq-eu mae. Ghaqbaq-awr ghaqdoer doer luf-eu deuq-anr Miqyaer ghaq biflanq naeq-eu garkawv, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf bisiq mawf-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr dawq nar, aqyawfmaf-anr ghaq yawshuif bi anrlar taef-a laer Irsaqyar aer-eu mae. Khaqdzer dzerma lof-aer zaw turlar-awr, caev coeq coeq ngae ghaq maqbaq ni, garma can ngae ghaq juq ir-eu maqbaw-ar laer aer-eu mae. Nawq-anr aqcawq maqhaw mawr-aer, aryaer maq yurnaeq laf nga laer nawr noeqluf ngae, Miqyaer nawq-anr mawrluf-awr, aryaer yurluf gar noeqkeuv-awq. Aqyawf-anr dawq, aqyawf nawq-anr ghaq yawshuif biflanq laf taef-a. Khaqlaer lof-aer ghaq baq-eu khaqlaer-euq zaq ma. Nawq-anr ghoe ma. Nawr coq ir-eu maqbaw-a. Nawr nanqjawv ni ghawqshaq gaq-eu arsaq saq ngae keuvni zif mae. Bae-eu hawpir-eu kakhof-eu cawq pyeuf-eu nawr mae. Miqyaer jawrluf-eu maqsiq lar khawf, aqyawf ghawqshaq gaq-eu tiqjawq javluf mir-a. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjanr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gheurtuq lar. Maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-anr gharduq-awr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq-awr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mir